Góði lurtari, vælkomin til mítt poddvarp. Eg eiti Jonhard Jógvansson og eri sóknarprestur í Eiðis prestakjaldi. Um seg sjálvan sigur Jesus: "Eg eri vegurin og sannleikin og lívið. Eingin kemur til Faðirin uttan við mær." Okkara støða yvir fyri Jesusi hevur avleikans fylgir fyri okkum. Við millum annað prædikum, bíbliutímum og fyrilestrum ynski eg tí við hesum poddvarpi at varpa ljós á Jesus og á gleðiboðskapin um hann. Guds signing. Vit vita øll, hvat eitt loyndarmál er. Og á jólum er tað sera nógv loyndarmál, sum liggja undir øllum jólatrøunum runt umkring í okkara heimum. Í fyrstuni er tað loynt fyri okkum, hvat er í pakkunum. Men tá jólagávurnar verða pakkaðar upp, verða øll hesi loyndarmálini avdúkaði. Á sama hátt er barnið í krubbuni eisini Guds gáva til okkum. Og við honum verður nakað heilt nýtt avdúkað fyri mannaheiminum, sum vit hava hoyrt: "Tykkum er í dag ein frelsari føddur, sum er Harrin Kristus í Dávids staði." Jesu føðing markerar nakað heilt nýtt fyri hendan heimin. Hetta hevði so stóra ávirkan, at vit eisini í dag halda jól og skilja millum tíðina fyri Krist og tíðina eftir Krist. Við Jesu føðing tendraði Gud frelsunnar ljós í heimsins myrkri og í okkara myrkri. Sum ápostulin Jóhannes sigur tað, er Jesus ljós menniskjunnar. Hann er okkara ljós. Ljósið skínur í myrkrinum, og myrkrið vann ikki á tí. Á jólum, hesi ársins myrkastu tíð, hóskar tað seg sostatt sera væl at tendra øll okkara jólaljós. Í kirkjuni, á jólatrøunum, í gluggunum, á húsunum og so framvegis. Ljósini minna okkum á frelsunnar ljós. Tey minna okkum á Jesus. Og líka sum jørðin og mánin fáa sítt ljós frá sólini, soleiðis fáa vit eisini okkara ljós frá Jesusi. Hann er okkara bjarta lívsins ljós, okkara bjarta lívsins sól. Ella sum vit fara at syngja: "Eg gleðist so hvørt jólakvøld, tí Jesus føddist tá. Tá lýsti stjørnan sum ein sól, lag sungu einglar tá. Og móðir tendrar tá øll ljós, tey skína í hvønn krók, tí út um heimin, sigur hon, at lýsa stjørnan tók. Hon sigur, stjørnan lýsir enn, og aldri sløkna kann, og um hon lýsti mær á veg, tá heim til Guds eg fann." Ja, stjørnan lýsir enn og kann aldri sløknast. Tí verða vit heldur ongantíð liðug við jól og at undrast yvir hesa undurfullu gávuna, sum Gud gevur okkum, tá Jesus verður borin í heim. Hóast alt annað rundan um okkum er umskiftiligt, so broytist hetta kortini ongantíð. Okkara jólagleði er jú ikki grundað á tann stemningin, sum vit megna at píska upp, so frægt sum vit kunnu. Nei, hin sanna jólagleðin er grundað á Jesus, okkara bjørtu lívsins sól, sum Gud tendraði í Betlehem jólanátt. Jesus, hann er sjálvur okkara jólagleði. Og einki kann sløkkja okkara jólagleði, tí hetta er ein ævig gleði, sum verður okkum boðað, tá eingilin sigur hesi orðini: "Tykkum er í dag ein frelsari føddur, sum er Harrin Kristus í Dávids staði." Jólaevangeliið byrjar ikki sum eitt ævintýr. Eina ferð var tað, og so framvegis. Nei, harafturímóti byrjar tað við orðum, sum stilla jólaundrið mitt inn í hendan heimin og inn í okkara heimssøgu. Sum vit hava lisið: "Men tað hendi í teimum døgum, at tað komu boð frá Augustusi keisara um, at allur heimurin skuldi verða skrivaður í mantal." Hetta fyrsta manntalið var, meðan Kvirinius var landshøvdingi í Sýriulandi. Og so kunnu vit spyrja, hví er Lukas so nágreiniligur? Jú, við hesum undirstrikar hann, at hetta veruliga hendi í hesum heiminum. Og júst hetta, at tað veruliga hendi, ger allan munin. Hetta er ikki bara ein góð, men uppspunnin søga. Nei, harafturímóti er talan um nakað veruligt, har Gud við Jesusi veruliga grípur inn í okkara heim og tendrar frelsunarljós í okkara myrkri. Einastaðni hugleiðir Jákup Dahl, próstur, um jólini og hvat Jesu føðing merkir fyri okkara heim, og sigur soleiðis: Hann, ið vit minnast á jólum og halda hátíð fyri, Jesus, merkir eina vending í mannasøguni. Hann setir mark millum alt tað, ið er undan honum, og alt tað, ið kemur aftan á hann. Spyrja vit um, hvussu tær fyrstu kristnu slektirnar mettu munin millum tað, ið var fyri Jesusi, og tað, sum er komið við honum, so kann tað sigast, at fyri teimum var munurin sum nátt og dagur, ljós og myrkur. Alt fyri Jesusi var ein lang, myrk og døpur nátt. Men við Jesusi er ein nýggjur dagur runnin upp yvir mannaheimin, sigur hann. Og so sigur hann víðari: Eitt jólaminni frá barnaárum mínum hevur serliga sett seg ógloymandi fast. Tað er hin upplýsta kirkjan fyrsta jólakvøld. Har í heimbygd míni var tað ikki siður tá, at kirkjan var nýtt um kvøldið. Hon stóð tí allan veturin sum myrk millum hini húsini. Men fyrsta jólakvøld var farið í kirkju. Tá var tendrað í henni, og tá stóð hon og lýsti við øllum sínum nógvu ljósum út yvir bygdina. Tað var sum eitt ljóshav fyri einum barnaeyga. Og at sleppa í kirkju jólakvøld og síggja ljósini var størsta gleðin. Mær tókti, sum tók kirkjan alla bygdina inn í ljós sítt, øll húsini og øll fólkini. Hon sendi eisini ljós sítt út yvir øll leiðini á kirkjugarðinum og lýsti niður til teirra, ið har lógu. Mong ár eru farin síðan. Men hetta barnaminni hevur nú ein djúpari og ríkari týdning fyri meg. Nú er tað eitt bjartari ljós, sum vit øll verða tikin inn í. Bæði tey, ið royka á foldum, og tey, ið sova undir moldum. Og tað er ljósið av Guds, várs Faðirs, miskunnarsól, sum við Jesusi hevur latið ein nýggjan dag renna upp fyri okkum. Og í Betlehem, í Dávids stað, har birtist ljós til kláran dag. Tað lýsti yvir myrku vrá, og hirðar mundu undur sjá. Og himnaljósið skein so bjart, so alt var ljóst, sum fyrr var svart. Har einglar sungu jólaboð, lær Jesus meg at syngja so. So vil eg ynskja tykkum øllum eini gleðilig jól. Lov og tøkk og allur heiður veri tær, Gudi várum, Faðir, Syni og Heilagum Anda, sum altíð hevur verið, er og altíð verður, ein sannur, tríeinur Gud, hálovaður frá fyrsta upphavi, nú um allar ævir. Amen.